Amerlanerpaat aggernissaminnut. Meeqqat atugaat nunatsinni assigiinngitsupilussuupput. Meeqqat illersuisuat Avannaani nunaqarfinnut illoqarfinnullu 18-inut angalareerluni tupaallaatigisaminik naammattuugaqarpoq. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge aallakaatitsivimmut kingusinnerusukkut pulaartorissavarput, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli nunanut allanut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup danskit nunanut allanut ministeriat Kristian Jensen peqatigalugu Alaskami isumasioqatigiinnermi peqataasimaneranut tunngassuteqartumik aallarniuteqassaagut. Silap kissatsikkiartornerata kingunerisaa pillugu isumasioqatigiinnermi Glacier Konferencemi taaneqartut marluk peqataapput. Ilaatigut præsident Barack Obama ilassillugulu nunatsinnut qaaqquaat. Isumasioqatigiinnermilu 450-init peqataaffigineqartumi silap pissusaata allanngoriartorneranut kinguniusinnaasut qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaaneri ilaatigut eqqartorneqarput. Ilaatigut tamanna Kalaallit Nunaannut qanoq sunniuteqarsinnaasimanersoq Vittus Qujaukitsup ataasinngormat oqalugiarnermini nunanit assigiinngitsunit 26-neersut peqataasut taama apuussiffigai. Vittus Qujaukitsoq, tamassa. Qujan. Isumasioqatigiinnermi uani pituttuisumik isumaqatigiittoqanngilaq, kisianni nunatta peqataanermini suna anguaa? Tassa siullermik una isumasioqatigiinneq Amerikkarmiut Issittumi iliuuserisassaannut oqariartuutaavoq, minnerunngitsumillu decembarimi silap allanngoriartornera pillugu nunarsuarmi ataatsimeersuarnissamut kissassernertut isigineqartariaqarluni. Nunattami qanoq pissarsiaqarfigivaa una isumasioqatigiinneq? Isumaqarpunga una mumisittariaqartoq nunatta suna tunniussassaraa. Tassani tunniupparput uagut Issittumi atukkatta uumasunut nunamut minnerunngitsumillu imaanut inunnullu qanoq sunniutai Issittumi oqariartuutigalugit, taassumalu silarsuarmioqatitsinnut qanoq misilittakkagut atorluarneqarsinnaanersut, minnerunngitsumik nunatta ilisimatusarnikkut annertuumik ukkatigineqarnera qitiusumik tassani malunnartoq takusinnaavarput, taamaattumik nunatsinniit silaannaap allanngoriartornera pillugu oqallinnermut akueqataanissarput pingaaruteqarpoq. Sooruna nunat allat nunatta silaannaap kissakkiartornera pillugu sunniutai paasisariaqaraat? Tassami nunarput qitiuvoq, Issittumi nunat immaqa silaannaap kissatsikkiartornerata malitsigisaannik eqqorneqartut sakkortunerpaamik nunatsinni erseriartorput. Taamaattumik nunarput ilisimatusarnikkut aallaaviuinnarnani kisianni oqallinnermut misilittakkatigullu ilisimatusarnikkut allarpassuartigullu nunatta qanoq akueqataanerunissaa isumaliutigissallugu pingaaruteqarpoq, minnerunngitsumik nunatta Issittumi nunat sanilerisagut peqatigalugit qanoq isilluta pisuussuterpassuit Issittumi silarsuarmioqatigiinnut aamma iluaqutaasumik atorneqarsinnaanerat oqallisigissallugu teknikkikkut. Ja. Naggataatigut Kristian Jensenip USA præsidentia Barack Obama qaaqquaa. Tamanna piviusunngussava? Takussavarput, isumaqarpunga nunatta uani Amerikkamut tunngatillugu soqutigisaa uaniittoq Amerikkarmiut nunatsinniinneranni akunnattuungassutaasoq Pituffik pillugu taanna suliassaq aaqqeqqaartariaqarpoq, taava taakku malitsigisaanik takujumaarparput iluatsissanersoq. Yes, Vittus Qujaukitsoq, qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujan. Nunatsinniit avammullu angalasoqarnerulerpoq. Mittarfiimmi nunanut allanut ingerlaqqiffiusartut arfiniliusut ilaasuniit 19.235-niit aprilip qaammataaniit juunip qaammataata tungaanut aqqusaarneqarsimapput, siornamut sanilliullugu 10,5 procentimik amerleriarlutik. Taakku ilarpassuit takornariaapput. Tamatumalu kingunerisaanik akunnittarfinni unnuinerit aamma amerleriarsimapput. Upernaaq manna unnuisut 12,1 procentimik amerlanerugamik. Meeqqat ikiortissarsiortut MIO-p SMS-ikkut siunnersuisarfiat siorna atorluarpaat. Meeqqammi 1001-it ikioqqullutik 1899-imut SMS-ersimapput. Qinngasaarneqarneq imaluunniit aappaqarneq pillugu saaffiginnittarput. Aammali kinguaassiuutitigut atornerlunneqarneq, imminullu toqunnissamik eqqarsaateqarneq, nakuuserfigineqarnerlu ajornartorsiutigisarpaat. Tamanna aamma peqqutigalugu MIO kommuninut politiinullu arlaleriarluni nalunaaruteqarsimavoq. Kunngeqarfeqatigut qinerseqqammersut saariartigit. Naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatigiinniarnerit maanna aallartipput. Amerlanerussuteqartullu naalakkersuisooqataanissaat maanna anguniarneqalerpoq. Savalimmiuni ippassaani qinersisoqareersorlu amerlanerussuteqartut, tassa partiit sisamaallutik naalakkersuisunngortitsinissaat qinersinermi ajugaasup lagmandinngortussallu Aksel V. Johansenip anguniarnialerpaa. Partiit pingasuullutik amerlanerussuteqaraluartut sisamaallutik naalakkersuisooqatigiinnissaat Socialdemokratini siulittaasup anguniarpaa. Parti nutaaq Nyt Selvstyre kalaallisuunngorlugu namminersornermik aaqqissuussineq nutaaq naalakkersuisooqatigiinni kingullerni peqataajunnaarsimasoq isumaqatigiinniarnernut aamma peqataavoq. Apeqqulli Savalimmiut Danmarkimut atanerata qanoq ilusiligaanissaanut tunngasoq avissaartuussutaavoq. Aksel V. Johansenip partiiata naalagaaffeqatigiinneq ingerlatiinnarusuppaa partiit sinneri Danmarkimiit avissaarusuttut. Taavalu meerartatta atugarisaannut. Nunaqarfiit 16-it illoqarfiillu marluk sapaatip akunnerisa marluk ingerlanerinnaani tikeraarneqaqqammerput. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge meeqqat atugarisaat paasiniaaffigalugit, paasisitsiniutigalugit, innuttaasullu saaffiginnittut ataasiakkaarlugit ataatsimeeqatigisarlugit angalaqqammerpoq. Upernavik, Uummannaq nunaqarfiilu tamarmik tikinneqarput. Tamaanilu meeqqat ulluinnarni atugarisaat takoreerlugit maanna Nuummut tikissimalerpoq. Aviaja Egede Lynge, tamassa. Qujanaq. Angalaqqammerputit. Naatsunnguamik sunik paasisaqarpit? Suu, siullermik tassa imaat nunaqarfinni tikilluaqqusaanerput annertoorujussuarmik qujassutissaqarfigaarput siullermik. Tassa malunnartorujussuuvoq tikinneqartannginneq annertuumik oqariartuutigineqartoq uagutsinnut, angajoqqaanit meeqqaninngaanniillu. Kisianni annerpaamik una nalunngereeraluarlugu ila nunaqarfiit illoqarfiillu naligiinngimmik, ilaatigut meeqqat eqqarsaatigalugu periarfissaqarfiuneq ajortoq. Takusarput una ersarittorujorujussuuvoq nunaqarfiit aamma akornanni aamma pissutsit meeqqanut atugassarititaasut assigiinngitsorujorujussuusut. Taakku assigiinninnerit pillugit assigiinngissutaat arlaatigut assersuuteqarfigilaarsinnaaviuk? Soorlu nunaqarfiit ukua, ilai immaqa isertitaqarfiuvallaanngikkaluarlutik ilaqutariissutsikkut meeraqarnikkullu nikittoorujussuit aamma naapippagut. Perorsaaqatigiinneq qangatut ingerlalluni aammalu meeqqanik sumiginnaaneq imatut takussaanani. Kisianni ajoraluartumik piffiit ilaanni annertoorujorujussuarmik sumiginnaaneq takuarput meeqqanut. Sunaana tupaallaatigigissi aallannginnissinni naatsorsuutigisimagaluagarsi? Uanga isumaqarpunga tassa taanna immaqa nalunngereeraluarlugu nunaqarfiit illoqarfiillu assigiinngitsut. Taava nunaqarfiit soorlu kommuni ataatsip iluani nunaqarfiit iluanni qanoq pissutsit assigiinngitsigisinnaatigisut. Aamma takutikkamiuk aamma iliuuseqarniartoqartillugu suliniutit assigiinngitsuusariaqartut nunaqarfinni meeqqat pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit. Meeqqat atugarisaat pitsanngortinniaraanni qanoruna iliortuartariaqartoq? Tassa siullerpaamik uani paasissutissat nunaqarfimmiut meeqqat aamma angajoqqaat allallu paasissutissanik tulluartunik kulturianut eqqarsartariaasanut ulikkaartaasaannullu paasissutissat annikitsuararsuupput. Ila systemi immaqaluunniit oqaraanni tulluarsaasimaneq taakkununnga annikitsuararsuuvoq. Aappaattut kommunit ajoraluartumik, tassami uani Qaasuitsup Kommuni eqqarsaatigissagaanni, meeqqat pisinnaatitaaffiinut naammaginanngitsumik suliniuteqarnera ajoraluartumik takuarput. Yes. Aviaja Egede Lynge, qujanaq pulaarsinnaagavit. Qimaassut Syriameersut 300 missaanniittut Ungarnimiut qimuttuitsuinut ilaasut Østrigip killeqarfiani politiinit unitsinneqarput. Takusinnaasatsitut qimaasut pimangaatsiarput. Qimaasummi najugaqarfiannukaanneqaratik Østrigimut Tysklandimulluunniit ilungersorlutik apuukkusukkaluarput. Politiinilli qimaaniaraluartorpassuit iluatsitsinngillat. Sorsunnermit qimaasorpassuit Østrigip killeqarfiatigoortartut ulluni makkunani assut eqqartorneqarput. Sapaatillu akunnerata siuliani lastbiili qimaasunik 71-inik toqusimasunik ilaasoqartoq tamaani aamma nassaarineqarpoq. Yemenip illoqarfiata pingaarnersaani Sanaami muslimit oqaluffiat ippassaq pingasunngornermi qaartinneqarmat 28 toqutaapput. Qaartitsineq peqqarniisaarniat Islamisk Statimeersut akisussaaffigalugu oqaatigereerpaat. Qaartartut marluk qaartinneqarput, siulleq imminoriaatigaluni qaartinneqarpoq, qaartartullu tullia biilimi qaartartulersorneqarsimasumeersuuvoq. مجموعة مصلين بالجامع أثناء الركعة الثانية. Qaartitsiniartut qinujartortuusaarlutik takkupput. Imminoriaatigaluni qaartitsisoq Islamisk Statimeersoq qaartartulimmik qitequsersimalluni takkuppoq. Oqaluffiullu iluani qinusut akornanni imminut qaartilluni. Launch command has been issued. The final umbilical tower now separating. Avataarsualiartaat Soyuz Kazakhstanimiit ippassaq ullaakkut aallartoq maanna avataarsuaniilereerpoq. Soyuzimi kaptajnip russip Sergej Volkovip suna tamarmi ajunngitsoq oqaatigaa. Maximum thrust. And liftoff for the 500th time from Gagarin's start, a rocket roaring into the air. Avataarsualiartaami qallunaani siullerpaalluni avataarsualiartoq Andreas Mogensen ilaavoq. Space Station. Angalaqatinilu marluk ulluni qulini avataarsuaniissapput ilisimatuussutsikkut assigiinngitsunik misissuissallutik. Good first stage performance. The Soyuz delivering 930,000 pounds of thrust from those four strap-on boosters and the single core engine. Atuarnermik nuannarisalinnut saaginnariarta. Nunatsinni politikki pillugu Nunatta Atuagaateqarfiani unnuk manna saqqummiisoqartussaammat atuarumatuut atuagassaaleqissanngillat. Unnugumut qilanaarput. Illoqarfiit allat pusseqanngitsut Nuuk kisimi pusseqarmat. Tassa naapititsinnissaq imaappoq atuakkat allaanerulaartumik saqqummiullugit. Atuarnermummi soqutigisallit unnuk manna tusarnaariarnissamut periarfissaqarput. Junnuk, Lars Emili, Hans Enoksenillu. Tassa taakkua qanimut sulininni annertuumik suleqatigisimavakka aammalu taakkua annertuumik immertarsimavaannga. Nuulianngitsut Sømandshjemimut Aleqamulluunniit sutoriartorsimapput. Isiginnaariammi periarfissaqassapput atuakkiortumut apeqquteqarsinnaassallutik. Unnuit ingerlanissaat imaassaaq imaat naatsumik ilisarititsilaariarluta. Taava Kaj Kleist atuakkiaminik atuffassallunilu oqaluttuassaaq inuunermini tunngasunik. Soorunami tulluusimalaarnanngitsuunngilaq taamatut pineqarluni. Pissangagilaarpara qanoq ingerlanissaa, tassami atuakkap uumap soqutigineqarnerulernissaanut neriuutigalugu tunngavigisinnaajumaartoq aamma nunatsinni politikkikkut oqallittarnerit annertunerusumik immaqa aallunneqalersinnaanissaanut tunngaviliisinnaammat. Kajip nunarput pillugu oqaluttuarisai unnuk manna sammineqassapput. Nunatta Atuagaateqarfiani tassuugunnguaq, tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat tungaanut sammisaqartitsisoqassaaq. Kujataani panernersuaqarnera pissutaalluni savaatillit ajornartorsiortut muminganik takornarialerisut iluarusupput. Umiarsuit takornariutit ukioq manna Qaqortumut tikittussat tamangajavimmik tikipput. Takornariat tammajuitsussarsiniartarfiat ulloq naallugu. In dollars. Taamak nipeqarpoq. Pisiniartitsisoq ulloq naallugu nunat allamiut oqaasiinik oqaluttariaqarpoq. Assigiinngillat tuluttut, spanskisut, tyskisut soorlu oqaasiaqqat. Edward Beckers. Arlaat apeqqutigilaartarlugit. 26, 27 kilo. Takornarialerisut kisimik ulapputeqanngillat. Aalisartoq aamma aalisagaarniarpoq. Tassa isumalluaraluarpugut kapisillit tamarmik pisiarissagai. Sis, sunaana? Sanalukkanik tuniniaasartoq tunisaqarluassaguni iteriartariaqarpoq. Ullaaq tallimat saama kittarpoq. Orinnattaavinnut. 1000 kroner. Ha? Anilaaruarlunga suliartorlunga nuimmat taava ammukarpunga. Syyttiliakka. Narsarmiut aamma tuniniaallattaasarput. Iluaqusigisarpakka ilaanneeriarlunga. Ilaanni ilaanni qaffasilaartarpoq tassami. Are you on channel 2? Assassukkaminillu nassataqartuartariaqartarpoq. Siumut isigisimannguatsiaannarpara. Siumut isigisimannguatsiaannarpara. Qujanaqaaq nassarsimagama. Aamma aallaleraangama nassartarama assassukkannik. $378. Aalisartoq iluatsitsilerunarpoq. Umiarsuumi igasua ilaasoralugu umiarsuarmukarput. Tassami iluaqutigilaartarparput. Imatuunngitsoq. Sanaluttartoq iluanaaruteqarneruvoq. Marlunniviara 2000. Marlunniviarami 2000. Takornariammi tammajuitsussarsiниassallutik nuannaartoqusarpaat. Ujami pilerigineqarluarput angitserpalut angitinut. Taavalu arnat tulleqit nuannarisorujussuuaat kalaallinik sanaat. Kalaallit Nunaata pigisaannik sanaat. Ukioq manna umiarsuit takornariutit Qaqortumut tikittussat 26-upput. Taakkunanngalu marluk kisimik silamik pissuteqarlutik maannamut tikinngitsoorsimapput. Oqaluuserineqartuarpoq allanngorartuarlunili. Silap pissusaa nunatsinni aamma soqutigineqarluinnarpoq. DMI-miillu silamik ilimasaarut tusarnaarneqarlunilu isiginnaarneqarlunilu malinnaavigineqartarpoq. Eqquuttuaannanngilarli. Sialuk. Silarluk. Aqagu sisamanngornermi DMI-p silassamik ilimasaarutaa takutilerparput. DMI-p silassamik ilimasaarutaa nunatsinni malinnaavigineqartarpoq. Ullut tamaasa silassaq marserujoortarpara. Tassa malinnaavigisarpara. Tassa raatiukkut Qanoruumi internetsimilu. Ullut tamakkianngikkaluartumik malinnaaffigisarpara. Ippassaq aamma silassaq isiginnaarpara Qanoruumi siallissaanngunnguup unnugu. Unnuaru tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Ilimasaarutilli ilaatigut eqquutinngitsoortarput. Upalungaarsimanermi suliaqartussat tamarmik piareersimagaluarput. Anorersuarli takutinngitsoorpoq. Qaqortumilu januaarip qiteqqunnerani 55 meter per sekundinik anorersuassamaarsimaqisut. Soorunami pikkunartoorpunga qujalligalu. Taamaatissaasimagama taamaappoq. Qujanavissumik taamaateqaviginngilaq. Nuummi silassamik ilimasaarut eqquukkajuttartoq oqaluussatta oqaatigaat. DMI malinnaavigalugu eqquuttuaannangajattarami taanna. Taamaattumik DMI tatiginartupilussuusarpoq. Taava ullup sinnaanut unnuaramullu silassamik ilimasaarut Tasiilami nuianeruleriartussaaq unnuarulu siallilissalluni tallimat missaannik kiassaaq. Ilimasaarullumi eqquutinngikkaangat Danmarkimi najugaqartunut naleqqiulluta Kalaallit Nunaanniit maalaartoqarpiarneq ajortoq Danmarks Meteorologisk Instituttimi pisortaq oqarpoq. Der er ingen brokkehoveder i Grønland. Kalaallit Nunaanniit maalaaruteqaannaavissunik peqanngilaq. Isumaqarpungalu kalaallit kiffartuunneqarnertik naammagissanngikkunikkut saaffiginnittassasut. Pitsaasumimmi kiffartuusserusuppugut. Silassamillu ilimasaarut uniutallakkaangat soorlu ullumi ualikkut pingasunut siallernissaa ilimasaarutaagaluartoq. Tassa allatut ajornartarigalugu ilaa silap pissusaa aamma eqqoriaruminaattassaaq naammagiinnartarpara soorunami. Sila uagut naalagaaffiginnginnatsigu. Suli. Siunissamilu silamik ilimasaarutit eqquunerusalernissaat anguniarlugu DMI-mi nutaffaarimmik qarasaasiamik Islandimiittussamik pisisimapput. Silap pissusaanik soorlu anorik pillugit siulittuinermi kisitsissut ilimasaarusiornissanut atorneqartussaq. Og derfor så bliver vi bedre til næste forår. Taamaammat upernaarut anorimut tunngatillugu ilimasaarutigut pitsaanerulissapput. Kalaallit Nunaanni anorimut ilimasaaruteqarniarneq unammillernartut ilagaat, kisianni neriorsuusinnaavugut upernaarumiit anorimut ilimasaarutigut pitsaanerulerumaartut. Silassoq tamaanganaavoq, qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisilu. Silali pillugu oqaluuserinninnerput tamaanga killeqanngilaq. Silassamik ilimasaarut aamma qanoq eqqortiginersoq takuniarukku tassuugunnguaq silassaq takusinnaavat, unnussiorluarisi.